Okay, macro. R tayo. R. Chrono agad ah. Dali lang, Kal. Apakar. Dali lang, Kal. Dali. SP nga muna, SP. Yung ibang kasama natin, di ready. Okay, apakar. Sige, Okay na? backpoint ka lang. Backpoint, pasok ka. Wala. 3, 2, 1, pasok. Ubus party ko ah. 8, 7. Chrono nga, MH. Macro. Sorry. Ah, likod. Pinakalikod. Combo. Up. Wait lang. Wala akong kasama dito. Labas nga, David. Labas kayo. Labas. Sige, Kal. Sige lang. Wala ko Teka lang, MH, naubos MH, party ko. Na-DC sila, na-DC. 1 FPS lang kami, Gola. Sige. Wala si Mage. Teka lang, madi-DC yata ako. Nag-altab ako ng ano. Call Dave, ilang kayo sa party? 4 lang. Ito, si Boss Roy, para 2 siya man na kayo, Call. Si Wam. Kaya Nag-live ba? ako Tara, ah. Col. Tara, compress ulit. Ayun na, Okay, Nakalive ako, tagos lahat ha. Tagos lahat Eagle. ng trash talk nyo. Sino ba? Asan dito ba? Palapit na kanya yung ano. Yung sino pa isa, Col? Si Wam. Ito Sino ka, ba? Lepes. Tapos Okay, si ayos Ian. mo na party. Si Madam May. King, Ayos ikaw mo na pa, party, ayos ikaw mo na MH party. lagi. Peace, Ikaw peace. Ano? una MH lagi, madam. Kaya ayos mo na party. Saan si Wait Madam? lang, hindi ko makita. Ay, sige ako. Wait lang. Ayun. Kain. Aray mo, namatay. Cancel, Doy. Wala ka pala ng ano, na-DC ka pala. Ah, Kaya DC pala. si Madam. Busy ako, sorry. Kaya pala nag-aantay ako ng reveal. Solo kayo dito. Hawak one. Namatay. Yung papasok ka, 1. Wala. Then si Madam. Okay na kabilang party. Hindi, 1 FPS pa lang naman sila. Tara, mag 1 FPS muna tayo. Hapak tayo, R. Sige, pasok. O, dropper David, ako muna ngayon. Nakahawakan ko na eh. Okay, 3, 2, ito, DOD, up. Wag na, tagusan nyo na yan. Akit tayo, stairs. Okay, kita-kits kabilang dulo. Reales tayo kabilang dulo. Ay, nurse ako. Sige, Madam. Run lang kami. Macro. Okay, Reales. 3, 2, 1, tara, baba tayo mid. Hawak 1. Tawan, up. Kaliwa. Atras, pagkawan, atras. Kabig likod. Balik, grass. Macro lang, macro. Harap likod, tutok kanan, slow, up. IC pagka-slow ha. IC, combo. Up. Ano na tumagus. Terian. Aray ko. Ay. Targo. Warm up. Nabul tayo. Daming nalagas dun sa walab. Apakar. Yung Galit. hedge. Sige, apak lang tayo. Ay, gago. Madam, upper right. Hindi, okay na. Okay na. 3, 2, 1, papasok ulit. Kada-per David ako mag-easy. Sige. Madam, ikaw first MH ah. Okay, 3, 2, 1, MH. Wala. DOD, up. Sabay labas. Putang Oh my ina mo. God. Huwag tayo lumabas agad. Natulak Natulak ako. Aray ko. Natulak ako. Tulak kayo. Visit. Tang ina. Labas pa, sorry. Harapak tayo mid. Ay, naghahabulan na sila. Okay, labas kayo. Kami na lang sa loob kasi. Tangin na Walang mga to eh. Walang kalaro yung main. Ah, pasok mid. Okay, MH agad, macro. 3, 2, 1, tara push tayo. Bate, galaw, mabigay kayo. Ito kay Android ka, 1. MH. Kay Android muna, 1. Up, tara David. Yung party ko, boy, dito. Sabay na sabay, oh. Putang ina mo, macro. Tara, skating lang kami, harap likod nga. Wala kami Harap na dyan. likod. Sige, palag tayo dito. Wag. Sige, palag tayo dito. Kaldap. MH. Go, Tayo Ay, likod, boy. 1. Up. Yung Zay, putang ina ka. Okay, Okay, trust. mate. Aray mo. Sabi yung Zay, sorry. Labas tayo, Kal. Labas. Ah, labas ka, reset tayo, labas kayo. Wag na mag-MH. Labas kayo. Sorry, nakalimutan ko. 1 FPS kabila. Apak May tayo. dalawa na. Dalawa na, Kal. Dalawa na. Dalawa na. Dalawa Apak na. tayo. LLL. Reset LLL. Puki daw, oh, sa Adidas. LLL. Saan si Puke? Pasok L. Wait, Puke ah. Run Okay, mo kami isa lang. Pasok. Try mo pasok. Kung ang ano. Pasok ka, Sir Buki. Open mic ka para alam din namin. 3, 2, 1, tara MH nga. 3, 2, 1, tara pa mid. Oh, good space for si madam. Okay, hawak 1. Ay,
Napindot niya yan sa mouse glay sa gitna. Sa visit sa mouse. Dikit. Ako. Okay, try image oh. Right side niya, right side. Low LS call. Hawak 1. Low LS agad kayo. 1, up. Ayan na boy. Atras pagka 1 ah. Atras. Macro muna, LS muna. LS muna dito, macro ka. Okay, box muna. 3, 2, 1. Tara, push na tayo dito. Right side dan. Right side. Kanan. Kurba kayo. 1. Up. Tutok sa brawler. Combo. Up. Guys agad. Macro na. Bypass yun na yun. Bypass yun na macro. Ay, slow. Up. Sige, patulan natin to. Patulan natin. 1. Up. Huwag na, macro. 3, 2, 1. Tara, par. Dali. Par. May match pa kayo, call. Di pa kayo mawalan. Okay na. Giyawak Lapit daw. 1. Giyawak 1. DOD up. Macro. Atras agad pagkawan ha. 1. Up. Baka hitable. Atras. Oh, slow. XII. Okay na, lumabas. Wala. Macro. RG tayo. Right kami, madam. Right. Nasa right ka. Nakahabol. Dito si madam mo. Ano mo? SU mo, David. Image call ako, image. Okay. 3, 2, 1. Tara, macro. GH tayo dan. Wag nga dito sa taas. Stairs. Okay, dire-diretso to. Baba pa mid. Wala na mag-walk. Okay, maganda na yung running niyan. Dire-diretso na to mid. Mid bilog ah. Hawak 1. 1. Up. Sagad sa kanan. Combo. Up. Abi na tong Pedes lang. Atras pagka-combo. Atras. Macro. Right side lang. Slow. Up. Yun na malapit. Tingin nga macro ko. 3, 2, 1. Tara, pasok tayo sa kaliwa dito. Macro. Sagad. Kaliwa. Combo. Up. Amparo. Putang Aray. ina mo. Dito lang gilid lang. 1. Up. Wala makatabi sa akin. Nakiliban kami, call. Sorry. My bad. Wala, hilig ko yung ganun eh. My bad. Oh, okay Hindi lang natin ulitin yan. Pakar. Kinuha na minya. Yeah, pakar. MH right speed tayo. Takbo agad tayo. Buffs tayo sa harap. 3, 2, 1. Pasok kar. Uy, si Puki nagwala. Okay. 8, 7, 6. Mang-BA lang di kayo. 4, 3, 2, 1. Ready, 1. Up. Kalat kayo. Yung Zay. Sagad. Combo. Up. Sa Zay. Tutok sa Zay. Slow. Up. IC. Gamit IC. Isa pa. 1. Up. Sa atin pala yun. Macro. 3, 2, 1. Tara, push tayo pa mid. Teka. Light speed nga muna. Light speed lang, macro lang. Puki pasali. Wala na ako image, Puki. Gago. Nagpipim sa si Peaches. Ayaw ko kakaparty yung Puki. Puki nung Ano, iniswerte ano? nakapag-BM. 3, 2, 1. Taka tayo. Stairs. Stairs lang tayo. Para dito masagisan. Nag-PM si Call Kings. Kaninong member yung Puki? Call, hindi ko pa alam ah. Member daw ni Tol ni Fowler. Gago, Puking may tahigan. Okay, hawak 1. Hawak 1. Wala. 1. Wala. Macro dito tayo. Light speed. Akit nga stairs. Pa-scout nga ako dyan kung tatawid. Okay, wait lang. Likuran namin. Macro lang. Wala. Nagpamid yung sync. Sync. Nagpamid. Image muna tayo dito. Ayan yung main. Tanga na, dyan eh, MP. Sagasaan sana tayo. Patayin natin sa likod ha. 3, 2, 1, chrono nga. Macro. 3, 2, 1. Tingin lang kayo macro. Sa macro, combo. Up. Anti-dropper. Sa likod. 1. Up. Likod muna, mga FS. Hanap macro ka. Atras. Survive. Macro. Tutok likod. Kanan. 1. Up. Sinisipa. Wala. Compress nga muna. 3, 2, 1. Tara, push nga tayo. Tara, push. Macro, no. Wag. Nakatingin. Pa-right. Pamuntang pa-right. Macro, dali. 3, 2, 1. Tara, push tayo. Yung abutan lang. May image isa. Pasok nga mid na matay. Wag na. Pasok mid na matay. Ang ina mo. Kat pala, winahanap ko na nung kinombo ko pa ang konti. Sorry. Sira call. Yeah, 3, 2, 1. MH. May MH kabilaan. 3, 2, 1. Tara, push. Wala ko. Stairs lang tayo. Ay, CD. Wag na nga. Grass. Compress nga muna tayong kalat natin eh. Macro. Walang image yung... 3, 2, 1. Tara, push. Okay, hawak 1. Meron to. Hawak 1. 1. Boss na yan. Tang ina mo. Likod. Pag game yan, call. 1. Up. Combo. Up. Oo, yung oo. IC pagka-combo. IC. Atras. Slow. Up. Zay. Tutok sa Zay. Isa pa. 1. Up. Gay. Zay. Kalat lang. Huwag kayo magtabi-tabi. Combo. Up. Nice one. IC pagka-combo. Slow. Up. Yung Zay. Sa Zay. Tutok sa Zay. Isa pa. 1. Up. Oh, super angas. Combo. Up. Kay DJ.
AC. Slow. Up. Ge, tutok lang. Isa pa. 1. Up. Ge, ka mamatay. Combo. Up. Nice one. Makro. May namatay. Dami. Meron dalawa, Pasok Sige, lang kayo, light R. speed muna kayo. Pasok Light lang speed kayo, muna. Apakar. Dami Apak ka lang, lang, apak lang. ng image dito, madam. 3, 2, 1, tara par tayo. Wag mo na MS, Gapang muna, Sige, gapang. sige ako mag-image dyan sa dalawa. Pasok ka. Dito lang tayo. Harap lang. Harap lang, Sige, makro madam. lang. Likod ka, madam. Naka-enhance yan, makro. 3, 2, 1, tara push. Kalat. 1. Up. FS MS muna. madam. Tina, tutukan nyo. Tayo na. Isa pa, combo. Nakabihin Up. yan. Ang naglolog yung laptop ko, gang. Slow. Up. Makro ko lang. Dito lang tayo. IC muna. IC. Isa pa. Combo. Up. Cooldown na yakin. Cooldown din ninyo, ha. 1. Up. KG, Kanan, yung madami. KG, Slow. KG. Up. KG. Pakitutukan. Isa pa. 1. Combo. Up. KG. Che. Yung KG, Isa pa. nakabihin 3, 2, 1. Abante. 1. Up. Ares. Atras pagkawan, ha. Atras. 3, 2, 1. Harap likod. Slow. Up. Lipit bats mo. Okay, clarify likod. Makro. Tara push 1. Up. Di, walang image pa itong mga to. Emily. Pasok ar. Lumabas. Pasok ar. Ay, sayang. Ala, abo din. Pasok ar. Okay, pasok ar naman tayo. Walang kalaban. Okay, wag na tayo lumabas. Ikot-ikot na lang tayo dito. Pasok, 3, Riz. 2, 1. MH. 3, 2, 1, tara baba. Ay, stairs tayo. Akit stairs. Kita tayo kabilang dulo. Dun si Ken. Light speed dito. Madungo yung bata natin Makro, tingin. 3, 2, 1. Tara baba. Left side tayo. Sa left side kayo tumandar. Ready. 1. Up. Sama ka pala sa gitna. Combo. Up. Likod. Ladayo. Tayo, nakayo na yan. Slow. Up. Tangina kasi bato to eh. Ito, Gamit nga IC kayo. sync. Makro. Kalat. 1. Up. Oo, yung Takusa. oo. Combo. Up. IC pagkabagsak. Provider. IC. Sa XII. slow. Up. XII. Dalawa na tira. Makro. Skating. Balik skating. Balik skating. May namatay. Wala. Wala. Ayun na, Ready. ayun na. Chrono. Kaliwa, kalat. Combo. Up. Tagusan nyo gitna, Rico, ano yun? Makro. Hanap makro. Wala, boy. Kita kasi ng mga yun yung naka-BA, yung F9 nila. May aura. Matutukan talaga naka-BA na mga yan. Pag natin labanan yan sa pre. May Wala na ako, F9 yan wala. sila eh. Apak mid tayo. Pull down image ko Sino DC sa party ko? Sige lang. May MH ka, madam? CD ka rin? Sige, apak lang muna tayo. Tutok sa kaliwa. 1. Up. Ang tira pa kayo DOD. Up sa likod. Sila Chrysler. Gago. So, revive kayo ngayon. Pasok mid. Ay, sorry. 3, 2, 1. MH 3, 2, 1. Tara, push forward tayo. Skating. Nakakancel ko talaga yung light speed. Baba. Okay, makro ka lang. 3, 2, 1. Tara, kaya tayo. Ito, 1. Up, yung likod ito. Tetsu. Atras, kalat, combo. Up, Tatsuy. IC pagka-combo. IC, slow. Up. Okay, hanap makro ko. 1. Up, sa makro ko maglaro. Sa likod nga, Shopsuy. Sa pa, combo. Up. Itong Android. Makro, balik na. 1. Up. Ozzy. Nice one, David. Patay na yan. Makro. Walang namatay. 3, 2, 1. Tara, par tayo. Teka lang, ang kalat. Makro, compress. 3, 2, 1. Tara, push. Likod. Sing. Likod. Harap likod. Kalat. 1. Up. Combo. Kaya. Up. IC pagka-combo. Tutok nyo sa Shaman Boy. IC. Isa pa. Slow. Up. Tutok nyo to sa sinasabi. Isa pa. 1. Up. Yung XII. May XII daw. Isa pa. Combo. Up. Itong don't. Yung PL. Slow. Up. IC pagka-slow IC. Isa pa. 1. Up. Get. Tutok lang. Combo. Up. Abi, hindi pa rin patay nakabingin na yan Ayun. Isa pa. Slow. Up. Yung oo Isa pa. 1. Up. Revive na matay. 3 to. Light speed nga. Balik mid. Kaya Ray, wanap po. Balik. Ano na? Ay, may portal dito, di ba? May portal dito, di ba? Portal na tayo, gagi. Ayun na, tara, labas tayo. Nakabihin na rin tayo lahat eh. Apak mid.
Pagka Kaya MH, apak mid, madam. apak mid. Sino Sige. namatay? Bago namatay si Wam. Teka lang 6. Sa likod nga 1, up. Clear mid ko la. Hindi, namatay yung FS niya. Pasok, pasok. Backpoint ka lang, Madam Wam. Okay, backpoint lang. Okay, pasok, pasok mid, pasok mid. 3, 2, 1, MH. Ito nga, DOD. Up, JC nga. Ina mo akin ka. Kalat, 1. 3, 2, 1. Tara po, sabulin nyo. Hagdan. Toto kay Chloe. Eh, puro FS na sa likod, 1. Up. Okay, FS muna, FS muna. DOD ko. Wala, wala. Baba, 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 baba. Andun pa rin 3, 2, 1, corona nga. Corona, macro, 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 macro. 3, 2, 1, tara, akitin natin. Yes, agad. DOD, up. 1, up. Oh. IC pagkawan, ha. Tutok yung sa FS, tutok yung sa FS, IC. Isa pa, slow. Up. XII. Tutok sa FS, combo. Up. 1, up. Game macro lang. Provider. Slow. Up. Game macro lang. Combo. Up. Provider daw, ayun, no. Sa harap nyo. Aba, 1, up. Wala na, wala Macro, na. walang namatay. Okay, light speed muna, light speed. 3 to 1, MH, 3 to 1, tara pamid tayo. Hawak 1. Hawak 1. Salip. Wala, wag na yan. Ay, likod, Ay, combo, Siwoy. up. 1. Bomber Up. boys. Okay, IC pagkababa, IC. Isa pa, slow. Up, kala, tutok sa FS. So, combo, up. Ito kay DJ, oh. PC. Naka ano pa rin, di Isa na. pa, 1. Ayun na. Dalawa, Kaya dalawa. pa. Dikit nga, isa pa, combo. Up, tutok nyo sa kay DJ. Aray, Nakikinig. sayang. Nagmi-miss pa rin. Gusto tayo dun. Nagmi-miss pa. Okay lang yan, nagmi-miss din yung BA din talaga kasi. Mm. Ayan, minus MMO din sila. Nagisakan sila ng ano. Nasa Siyempre, lipa, apakar. Apak mid nga, apak mid. Mid. 3, 2, 1, tara, pasok mid. Patay yung wak. 8, 7, Pasok, pasok. 6, MH nga agad. 3, 2, 1, tagusan nyo yung NS, macro ko, dito lang, combo. Up, atras pagka-combo. Control. Atras pagka-combo, macro muna. 1, up, sa likod. O, dito, macro, sa kanan nga tayo, kabig kanan, slow. Up, tara, sa sopre. Sa likod nyo kasing takusa. 1, Okay, baby, up. Tokyo. Okay, sopre muna. O, archer na, combo. Up, kasing archer. Oh, IC mo na pagbagsak, isa pa, 1. Up. Okay, kay kakasar tutok ko. Ay, ikaw po. Slow. Naka-cancel ako. Up. Wala, dito sa isa ka na. Labas ka na. Jimel, combo up. Ay, wala. Huwag kayo huwag kayo magpanik. Hanap lang ng macro. Hindi tayo makapatay pag magkakaiwalay tayo. Apakar. May crown na tayo, ah. Wala kang magla-light speed dito. Full buffs lang. 3 to ang pasokar. 8, 7, 6, 5, 4, macro. Tingin macro. Pinakalikod. Tutok kaliwa. 1, up. Combo. Up. IC pagka-combo. IC. Slow. Up. Isa pa. 1. Up. Sige, yung lumalapit lang. Isa pa. Combo. Wala. Nadidikdik. Labas na. Sino napatay ko dun? Balik kayo dito, ah. Yung mga alas. Ano ba yan? Napatay ko yung dalawang makatim brawler doon. Prince tsaka Seno. Ay, kulang kayong dalawa. Apakar. Lagi apakar. Dito walang tao eh. Wala ta. Dito, all. Pasok. Gagaling na ito. Mga late dumadating. Ayaw mag-command eh. Okay, 3, 2, 1, MH. Gagaling. Tara, push. Stairs. Wag na, grass. Macro, grass. Paunahin mo tong ano, nata scholar natin, Col, yung uwi. Okay, macro. 3, 2, 1, tara, push. Okay, hawak 1. Diretso mid, bilog. Tutok mid, bilog. Tawan. Up. Atras pagka 1, ha. Slow. Up, okay, dito lang. Ito, mga lumalabas lang, oh. Combo. Up, okay, ubusin nyo, pati mga shaman. Sa pa, 1. Up, putang ina mo. Seryoso po. IC, slow. Up, okay, dyan lang kayo. Combo. Up, IC pagka-combo, ah. Yun lang. Sa pa nga, 1. Up, tatlo pa kayo. Wala, lasog na. Wala, bagong buhay na. Labas kayo. Bagang buhay. Ang inang Mid yan, pa rin tagusan tayo doon agad. Mid pa rin. Anli. Apak mid. Wala mag light speed, ah.
Right box tayo. 3, 2, 1, tara pasok. Light speed damage nga kayo. Light speed damage. Takbo. Skating. Takbo skating. Right side Ito combo. Up. Putang ina mo naman. Tangina, Jay, Saan ko okay naman ka. yan? parang wala akong Eva, puta. Kaya nga. Putang ina. Tagos agad. Meron din nakatsara sa inyo ha. Nakapulak si R nga. R. Pulak. Cool down ako ha. Cool down ka din. Okay, pasok R. Alis tayo ha. MH light speed lang. Alis Cool down tayo. kami, Tagusan nyo yan. Tagusan nyo. Cool down, Carl. Sige cool lang, down. pilitin nyo. Sige. Sige, tagusan nyo pa rin. Ako, nakatagos no. Harap likod. 1. Up. Combo. Up. IC pagka-combo. IC. Likod Slow. likod Up. yung Putang Jay. ina mo. Nalikuran na naman tayo. Isa pa. Slow. Up. Sink. Isa pa. 1. Up. IC nga. IC. O, tutok sa isang tao. Combo. Up. Tabi-tabi kayo. Yung kay DJ. Isa pa. 1. Up. Ang ina mo, naiwa ko. Slow. Up. Dami pa kayo. IC nga. IC. Isa pa. Sabay-sabay kayo. Combo. Up. Kay HK tumutok ko. 1. Tangina mo, nabato ko yung dragon. Revive. Dapat nagpaano na lang kayo. Ay, mga BA doon, lilima lang yan. Ang taon ka ng mekaniko. Kaya apak mid. Kaya apak mid. Kompleto na, pasok mid. Yeah, madam, ikaw, mag-image. Eh, 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, tapos tayo left. Makro, dikit makro. Tara push. Ayun na si Kat. Kaso, tangina ilan lamang? 30? 40? Okay, kaliwa lang. Tawan. Okay, push pa. Walang tao, Wala. gago. Makro. Tarap, diretso na pa mid. Paubos mo na light speed dito sa grass. Abot yan. Wait lang, hello, image ha. Okay, grass. Oo nga, grass nga ito. Image Okay, ha. 3, 2, 1, MH. Teka lang, wala pa kami MH. Wait lang, 3 down na push. Okay, 1. Up. Ayaw, huwag niyo abulin. Macro, dito lang tayo right side. Right side, tingin macro. Kasi ako, Ready. kasi. Isa pa, slow. Up. Pilit. Atras, pagka-slow. Atras. 1. Up. Gate, tirahin nyo na. Combo. Up. Hanap macro, pagka-combo. Hanap macro. Tagusan nyo. Tamakro ko. Tarakol. Isa pa, combo. Up. Okay, combo. Up. Putang ina, di sumabay di ko. David, labas mo doon sa kabilang gilid. Bobo. Naiwan ni Aaron. Bobo yun eh. Tayar. Tayar. Three, 2 ang pasok. Walang magla-light speed. Dito lang tayo sa gitna. 8, 7, 6, 5, 4. Labas na. Labas. 2, 1. Harap likod. 1. Up. Tong ina mo. Combo. Up. Okay, dito lang tayo sa gilid. IC pagka-combo. IC. Makro ko. Hanap makro ko. Slow. Up. Slow nyo. Bumaba ki. 1. Up. Okay, dito lang sa pader lang. Combo. Up. Dami nyo pa. Tatlo pa kayo. IC pagbagsak. IC. Slow. Up. Isa pa. 1. Up. Tatlo kayo dyan oh. Kalakuha walang mamatay dyan. Isa pa. Combo. Up. IC ulit. IC. Slow. Up. Gago hindi kayo namamatay oh. Pagsabayan nyo. Ising nyo. Isa pa. Kay Roms nga. 1. Up. Kay Roms. Hint yung isa dyan. Combo. Patay. Up. Hindi yun. 4 na archer yun eh. Okay, slow. Up. Labas na. Hanggat kaya pa. Labas. Kapang sa bilog. One up. Abot yan. Para kayo mga batang gumagapang. Utang ina. Apak mid. Nakabawi rin. Apak mid. Buka na muna stock. Apak mid. Pasok na para di mamatay. Pasok na. Pwede mo lumabas pag may tao. 8. Sige, pasok lang. 3, 2, 1. MH nga po. MH. Macro. 3, 2, 1. Left side box. Left box. Ready. 1. Up. Slow. Up. Dito Kasi lang. sabit na Wala ka, Combo. Up. Isa pa. 1. Up.
Okay, dyan lang kayo. Slow. Up. Call. Ayun, safe. IC pagka-slow. IC. Isa ba? Combo. Up. Okay lang. Wala, boss. Tara, Call Kings, labas. Tapak mid ulit, tapak mid. Prasa, tapak mid. Ang ina mo. Vlog pa. Tapak mid. 3, 2, 1, tara pasok. 8, 7. Skating tayo ah. 6, 5. Takbo skating. MH. Okay, takbo skating. Hold on. Harap likod. Yung kay H1. Up. Hindi mga combo to. Combo. Up. Wag na. Makro ka lang. Slow. Up. Amparo. Ito nga, amparo. Tingin makro. Isa pa. 1. Up. XIB. Okay, Atras. nakabili yan. Yung kay H. Slow. Up. Likod, sync call, likod, skating call. Combo. Up. Okay, kalat pagka combo. Makro. Hanap Tama, makro. boys. Ikot. 1. Up. Kay DJ tutok. DJ. Kalat ulit. Combo. Up. Kay Z. Tutok. Umari. Banger boys. Slow. Up. Kay Umari Z. na, Nasa nakabili gitna na nyo. rin. Ari na, IC nga muna. ari IC. Nasa taas mo yan, nasa taas ha. NS 1. Up. Combo. Ako namatay. Up. Oh, Z. Makro. Meron pa? Tara, sa likod. Makro. Tingin makro ka. Sige, Slow. Up. IC pagka-slow. IC. Combo. Up. Aray ko po. 1. Up. Nakarinig Tang kami ina ng kung kailan YGT. nakapag-slow na tayo tsaka tumagos. Oo. Parang pega yung slow natin. Minus 20 AQ yun ah. Apakar. Tang ina. Sakto naman panlikod nun. Kaya apakar. Pasok kar. 8. MH nga, MH. Takbo, makro. Makro, hawak DOD sa mga nakadikit ha. Balik likod, DOD, up. Atras, abante ulit, atras. 1, up. Tumagos. Makro, combo, up. Pinang ina mo, Borak. So, Kuya Roy, kaso nagkahiwalay tayo. Tara, Kuya Roy, makro, 1. Tara, Kuya Roy, 1, up. Tingin, patay. SPSP. Papatay na ako sa timuta. Nila ilang 1 up kasi naroon natin doon. Tara, apakar ulit. Wala na, umalis na yung mga yun, apakar. Hirap pumayos to, putang ina. Pasok kar. Call Dave, gusto mo testing Call Dave? Hindi ko na. Bakit? Nahirapan ka ba? Oo. Pang CW lang ako. Tubukin sa lang. Pag wala, sige. ikaw ulit. Okay, Bera. Tara, yeah, mate. Makro lang ko lang. Tataas ko. Makro lang. Light speed ko lang. Wait lang. Hold, light speed. Yung kuyo. Magkaroon na ba tayo? May image call? Pa-image yan? Meron. Isa. 3, 2, 1. Karoon na boy. Karoon ako. Image. 3, 2, 1. Tara, go. Wag, mid na muna. 1. Up. Combo. Yun. Up. Makro ko ha. Judge. 3, 2, 1. Tara, parait. Makro boy, slow. Wag, diretso. Makro. Tingin ko da. Sige. Makro boy, sige, diretso. Dali. Okay na. Lumubay. Tutok brawler. Slow up. Ay, Mr. sige, P. lahat. Paisi mo na boy, combo. Hey, Up. DJ. 1. Up. Slow. Rosin kamote. Paisi ulit, goal. Paisi ulit ako. 1, up. Wala, Malas combo up. naman natin, gang. Namatay Slow. tayo, gang. Compress. Ores pa tayo, goal. Ikot camera. Yung Z nagbuhay oh. Ito, na-slow ko. Makro, tara, galaw. Okay na to. Wag na. Medyo Inabot po. ko. Madidili yung ano. Ge, res pa tayo. Kaya. Ores isa. Ge, papaibis niya kay Busoy. 3, 2, 1. Emis na, tara. 3, 2, tara, go. Galaw, goal. Hard red ko lang. Dikit pa tira. Hawak 1. Wala. Utang yan naman. Sige, Ay, pasok yung chula. matay. 8. Pabay nga. 7. Pabay. 6. 5. Pabay lang up. Or, wag niyo dikitan ko lang. 3. 2. Sino dyan? Yeah, dito lang. Lumabas ba? Atas nyo, 1 up. Rosin kamote, naka-BA. Back. Takbo na, goal. Takbo niyo muna. Yan. Emis nyo nga yung walang emis, goal. Tingin likod ha. Gago ka. 3, 2, 1. DOD. Tara, go. Makro, pre. 1 up. Slow. Up. Dito lang, boy. Diyan lang. Combo. Makro ko, pre. Combo. Up. 1. IC nga, pre. IC, boy. 1 up. Selfie. Combo. Up. Dito lang ko lang. Sa libutan lang. IC magbaba. Slow. Tangan na talaga Slow nito up. ni Aaron. Aray. Bobo eh.
1. Up. Ay, di ba ko? Combo. Ay, mga Up. kuya. Boost pa rin na lang. Slow. Up. Patay Kilabas na ako. lang ako sa depot. Kilabas, kilabas. Hirap yung kuya pag kasabay. Wala ko image, madam ha. At dito tayo sa mid, oh. Ayan, Kal. Yeah. Yeah. Oh, yan. Apa mid ka Bilakal, pati nga apak mid. Apak mid. Try 3 to apak sakol. Ako dropper, David. Yeah, mid tayo ha. 8. 7. Mid, Ano pala 6. sunod? Wala pala, hindi pala Ay, takbo, takbo. Wait, 4 right tayo, right, 3. Macro ko ha, 2. Macro ko right. Balik. Pwede tutok boy, 1 up. Combo. Kapsoy. Up. Dito lang boy. Ay sila pre, ay sila lapit. Ay si pre, slow up. Yung KG. 1. Up. Macro ko sa pwede tutok boy. Combo. Up. Ay sila, ay si pre. Slow. Up. 1. Yun. Up. Ay si pa ulit, combo. Up. Damay si Okay, marami pa. 1. Up. Aray. Damay ka ng Slow. civilian. Up. Ubus ata. Ay, Sige, labas yun. no. Tang ina, sisigaw na ako eh. Sa discard na lang. Pa! Ay, sir talaga ng taga-tutok lang. Relax. Wait lang boy. Nandun ba kuya sa mid no? Tara left tayo, Col. Tapos sabay tayo dun. Huwag tayo sa kuya. Flip tayo agad eh. Apak left. Left. 3. 2. Pasok left, Col. 8. Game is tayo ha. 7. 6. Tarago na. 5. Abante, Col. 4. Tagos. 3. Hawak DOD. 2. 1. DOD. Macro. Up. Sige. Ay sigat pre. Paisi boy. 1 up. Slow. Up. Macro lang. Dikit niya. Ay sinyo boy. Combo. Up. Makunat yan pre. Likod. 1. Up. Gago, ako Ay natututukan nila, miss, oh. Slow. Up. Ako natututukan nila. 1. Tagos. Sige, diretso. 1. Up. Sa right kayo magtutukol. Slow. Up. Pareso nga ako, madam. Makro. Balik. Ay, sige, macro. Eto, sa kaliwa. Ready lang kaliwa pag lumapit, ha. Okay, Okay, recover lang. Kikol. Dito May lang. 5 minutes. 3 to tarago. Macro boy. Macro galaw. 3 to tarago. 1. Up. Super Slow. quiet. Up. Atas yung call. Back. DOD. Up. Wala. 1. Up. Lumabas Kal. Tago. Sige, pasok. Left Ina namatay. naman talaga. Yung namatay, pasok left goal. Pasok left namatay. Pasok. Nong, pasok left. Isa pa kulang. Pasok left ha. Okay na. Game emit nga. Wala yung isa. Game emit mo, madam. 3, 2, 1. Tarago. Tara pa mid goal. Wag, dito na grass goal. Grass tayo. Diretso. Padar tayo ko. Hard right nga. 3, 2, 1. Sige, sagad padar ha. Dikit padar. Tangina, nasa lipa. Right ata. 1. Gilid boy. Surprise. 1. Up. Dito sa pitis. Back. DOD. Up. Wala kang buwap. Atas goal. 1. Up. Gilid nyo lang. Ay, singa. Slow. Up. Ina Wala na na sumugod. Combo. Up. Tikta mali sa kultib Sumugod na naglay. 1. Sorry. May Bitaw. sumisipa. Eh, ano ko, Okay lang. yung babae member. Gago, kala ko clashing pa. Wala na pala. Hindi natin ma-tempo na may kaklashing sila, no? Hirap. Tangina, hindi. Bilis kasi nila ubusin kalaban nila, kon. Diskarte na natin Portal Gaming. Tara, apakargol. Pag ano, labas tayo. Para doon tayo sa clashing agad. Apakara, 3, 2, pasok ko 8. Hindi pa. 7 papunta kuya. 6. Ito na kuya. MH 5. Or tagos na boy. Makro na. 3. Takbo 2. 1. Combo. Up. Ay si magbabakol. Ay silat. 1. Up. Takbo Silpi sa tabi natin, no? Takbo muna. 3, 2, tutok likod. Slow up. Back. 1. Sakit ang 1. Dali. Up. Back. Targo. Aray, slow. Putang Up. ina mo, kay Prince pa napunta lahat. Pahay silat pre. Combo. Up. Wala na. Wala Kal. Buti na lang ko sa diputan. Yeah. Safety yan yung papay member. Sayang yung nakatunga nga yung kuya. Kaya nga, Kaya, tumagos agad eh. Apakit na ka. Hold on, call. Nag-L yung kuya. Nag-L yung kuya. Nandiyan bagay. Tara, mid goal. Tara, takbo tayo. Back mid. 3, ito ang pasok. 8. Miss tayo. 7. 8, 6. 5. Tara, guna. 4. Takbo na call. 3. 2. Hanapin na yung sync. 3, 2, 1. Tara, go. Diretso call. Tara, pahagdan niya call. Hagdan na. Nagka-clashing. Hawak slow. ADJ ha, slow. Up. Tangina mo. Macro. 3, 2, tara go. Hard right. Walang ta. 1, up.
DOD. Up. Aray. Wala, boy. Nauna. Bitaw. Gang. Ano, Tatlo ko. May Gang. safety na yung Ano, pabayad. gang? Markan, safety Ano na. gang? One up? Safety na yung pabayad. Pero hindi ko skill gang. Walang kalaban yung kuya. Nilalabasan sila Col. Nilalabasan. Sundan natin Col yung hindi kuya. Ulit silipin ko lang. Nasa mid, apak mid. Si Vicky Babak medyo tinutukan ko. Mid. 3 ito ang pasok mid goal. 8. 7. Ayun na kuya. 5. Wag, makro na boy 4. Labas dyan. 3. MH. Takbo na call. 2. Nice one. Image yung agad. 1. Balik, tutok likod. 1. Nap. Back. Makro lang. Gilid likod goal. Combo. Up. Ay sila. Slow. Up. Provider. Up. Ang PL yung oo. Takbo, Putang takbo, ina, Takbo muna. Makro boy. Dali. 3, 2, 1. Tutok likod. 1. Up. Back. DOD. Up. Aray. Ay sila boy. Slow. Up. Ayos. Safety na kayo boy. Ayun, may portal dyan. Okay na. Bitches. Portal. Tataas ang akin ng mga to. Nalayo pa sa portal. Di ba? Dito One. ba yung portal? 159 talagang Labay, tumatagos lang eh. Buhay pala, gago. Portal ka na. Right. Nandito yan. Wala pa right. Okay na kabila. Right. 3. Tuwa, pasok. 8. Call, bilan. 7. Try, medyo. Bili kay SU dyan mamaya kay ano? 5. Makro. Kinang-ari. Meron ako. Sige 3. na. Makro na. 2. 1. Balik. Up. Takbo boy. DOD. Combo. Up. Slow. Up. IC patulak pre. 1. Ali. 1. Up. Tulak. Slow. Up. Nasa likod niya. Combo. Eto muna boy. Balik. Atas niya call. Balik. Wala na. Lumabas. Lumabas. Wow. Tara. May saya call. May namatay. Hedge lang. Low MH ako, low Wag. Malikod pre. 1. Up. Rectosa, DOD. nakapili na. Up. Rectosa, Up. Rectosa. Atas niya call. Atras. 3. Atas muna boy. Kita mo. Pabingan ng sing. Wala tayong... Tingin likod, ah. Kaya makro lang. Low MH. Takbo boy. 1. Up. Huwag didikitan. Slow. Up. 10. Combo. Doon. Up. Yung XIX, yung Ayos sila pre. Ayos sila boy. 1. Up. putang Low. na yun, yung mga letter Z, yung Z. Angat pre. Angat. Combo. Up. Kalas. RML. Ayos sila. 1. Up. Slow. Wala na. Amore. Amore Combo ba up. yan? Meron pa ba? Wala na, uwi na ako. Wala na. Uli. Ay, Okay. Sabi na ako maka-MH. patay. Aray. Di nakalabas. Baka tumama. Tumama nga, putang. Portal din ba dito? Wala tayo, Wala ako. puta ako. Gege. Hapakar call. Dali. Hapakar. Sabi pag di kompleto ka pala. Hapakar. Saan kaya tong kuya? Okay na, Call. Putang ina nagdag. Ito, kuya, ito. Pumasok R, kuya. Okay lang yan. Pasok, Magkaklase pasok, sila. pasok. Magkaklase Okay, sila dyan. pasok. 8. 7. Image agad 6. 5. Tara, guna. 4. Makro na boy. 3. Sige, tagoson. 2. 1. Combo. Up. Makatagos. Takbo after combo. Takbo boy. Takbo. Makro muna. Icing ha. Slow up. Troy. 1. 3, 2, 1. Tulak boy. 1. Makro na. 3, 2, 1. Dali. Up. Icing pa tulak boy. Combo. Up. Slow. Up. Dali. Makro ko. 1. Up. Atas call. Back. Makro lang. Relax with you. 3, hold lang ha. Tingin likod ha. Atas niya konti. Slow. Balik. Up. 1. Up. PSU. Back boy. Combo. Wag. Slow. Wag. Ay, wag. Makro lang. Slow. Makro call. Dali. Oh, Slow. image tayo, Bitaw mo yan. Kaya bitaw lang image ha. Wag dito call. Pasok niya konti call. Lumabas, Call, lumabas. Putang ina mo. Takbo tayo. Kakabitaw lang ba? Kabila. Tara. Alam ko. Fresh. Image namin. Langat call. Langat. Dali. Okay, diretso. Nice bitaw dyan ko la. Blink. Patay ka. Ano? 1. Up. Combo. Ay, si boy, combo. Up. Babalat. Okay, baba mo na. Yung PL, 1. Balik. Up. yung banger. Slow. Up. Superangas. Makro lang call. Babakit dyan. 3, 2, tara, angat. 1 up. Low MH ha. Combo. Compress. Yung Zay na lang. MS ya. Patay natin yun, dali. Di lalabas yun eh. 3, 2, tara, go. Dali. Patay natin. Ang ina naka-cancel yung reso. Makro. Putang ina mo ka. 1. 1. Saan ka na po?
Nakaligtas. Back. Nakaligtas ang puta. Macro, hanap pa ba? Dito ang talaga call. Macro, dali. Wag, back. Phoenix ha. Maipit. DOD, up. MP. Ina mo. One up. Ina mo talaga. Ganda na ng Diretso plano sa eh. puta. Ganda na ng Yawa. plano. Maliligo na Diretso talaga. ano eh, no? Diretso mo. Tagos ang puta. Buisit. Walang pangundangan. Wala man lang miss na lumabas eh. Apak, wait. Tara tayo. Mid. Bigyan. Mid. Wait lang ha. May nagsisipasukan ba ba? Nasa labas na to. Wait lang, call. Numero right call. Huwag pumasok. MP na lang nandun eh. Apak, left. Wag, right. Dali, right. Hindi iwasan niya, kuya. 3, ito ang pasok, right, call. Kami ka ba? 8, 7, MH, 6, 5. Hold lang, boy, 4. Patakboy nyo, 3. Makro lang ha, 2, 1, 3, 2, tatulak na, call. 1, dali. 1, up. Yung J ka. Buka. Ayusin mo na, boy, combo. Up. Tagusan nyo nga. Slow. Up. Rico. Punta kayo, pinis, call. Papinis mo na. 1. Up. Ayusin na't, boy, combo. Up. Meron pa ba? Kaya na lang Slow. kami. Kaya lang. Up. Wala na, bitaw na, boy. 1. Wala na. Ako tingnan ko eh. Nakatalikod din eh. Wala na. Kinain na sila. Ang ina, parang street sweeper. Street sweeper. Kada dating, linis eh. Apak mid. Janitor, yarn. Apak mid yun ah. Mid. 3, ito ang pasok mid. Mga pagun eh, no? 7, MH, 6. 5, tatak mo na call. 4, macro nga. 3, 2, tatarat yung kuya no. Dito lang mo eh. Patingin na, baka Darating matigal. MP. Macro, pre. Kakulang. 1, up. Combo. Up. Inea. IC boy. Kalas nga muna, slow. Up. Chloe. Provider. Macro, pre. Macro muna, boy. Macro nga, dito nga. 1. Inea. 1. Macro. Dito, tulak. 1 up. Ano pa? NS. Ayos lahat. Combo. Chloe. Up. Slow. Up. Ayan pa. Macro, boy. Tingin Kalas sa- muna. 1. Up. Tapitis tutok, boy. Combo. Okay, Up. DJ. Ayos after combo, pre. Ayos lahat. Slow. Up. 1. Up. Ano si ano? Combo. Sige. Frozen. Idikit na kayo. Slow. O, bitaw. Reso pa tayo. Reso ko. Boy kakal. Ay, patay. Boy. Wag japakan. Huwag niyo pakan. Gang. MP darating ha. Ready nga kayo dito. May portal Yeah. ba dito? Salo mo kung wala ata, call. Wala. Yeah, tuloy mo, call. Walang reso eh. Ituloy mo. Wala, makro. 3, 2, 1, tara pamit Patay si tayo. Juan, Wala na patay si mag-MS siya, wala na mag-MS. Sapak me kayo, call. Yeah, revive ko na to. Wag na reso mo. Wala. Atras. Lapit Marami na nakabase ka natin. Yeah. Takbuhan natin. Balik na mid. Balik Hindi, na yung mid. EPS, madam. Yung EPS muna, madam. Yung Revive na kayo, hindi na call. Revive na kayo. Wala siya. Revive na kayo. revive na. Clear na mid. Ito, 1. Up sa likod, oh. Kill din yan. DOD. Patay. Up. Teka, reset din ako. Press yung BA Tara, ko. labas ako. Portal na. Safe na to. Labas na Tara. kayo. Doon tayo sa kung saan papasok. Para yung kuya ko la. R. Dito pumunta, MP ah. R. Sige, R muna. Wala na. Nagsilabasan na. Tingnan mo. Tapos na. Linis agad eh. Gulat ka ba? Gulat ka ba? Wala na. Ipik. Mag-end sila, mag-end sila. Tingnan mo, ang layo ng ano. Iniiwasan. Apak left. Tara, left. Layo, gago. Ano, lumabas na yung mga kuya. Dali, pasok. Mid, wag. Mid tayo. Mid. Ay. Iniiwasan, mid. Wag mo na, Colby. Tingnan mo na natin. Saan mo sisipasukan to? Ay, pumasok malaya mid. Apak mid, girl. 3 ito ang pasok mid. Kaya ata to, 8. 7. Diyan tayo sa back to class 6. Dito tayo ha. 5. Macro boy. 4. Macro nga. Dito nga. 3. Isalbi. 2. 1. Up. KG. Ayos nga na to. Combo. Slow up. Back. Atas na call. Dito lang call. Dito. Wala city. Dito kabila. 1. Tutok bilog. Up. Back. Slow up. Ayos silat call. Paisilat. Combo. Up. 1. Up. Ayos ulit. Slow. Up. Tangkay na Aray. ba? Punit 1. Up. Combo. Bito na. BA kasi ako, yawa. Yawa. Ako rin? Dun sa tawag dito. Dun sa baba walang city no. Hapak Oo, mid goal. walang Oh, Bagay. sa right side, sa right pader. Hapak mid. Okay na mid 3 ito ang pasok. Dami ka wala. 7 tara mid 6. Tara labas diyan 5 macro boy 4. 3 tara macro 2. 1. Try tutok boy up. Back. Tingin nga likod boy.
Makro na mga. 3, 2, 1, tara balik boy, slow. Right tutok boy, slow, up. Back, 1, up. Ayusin lahat, combo. Putang sino yun, up. Slow. Up. Paisi pre, 1. Up. Ayusin ulit, combo. Up. Slow, up. Utang yun mo. 1. Seryoso Up. ba? Makro ka, combo. Up. Ayusin boss Roy, slow, up. 1. Aray mo. Up. Hindi pa lang na sa buhay. Combo. Up. Aray, sige bitaw. Ay, damay na naman si Billian. Holy shit! Tangin ng mga... Huwag nga lang asan lang si pasukan to. Wait lang wala. Apak. Parit yung kuya eh. Apak left. Para tayo hindi miser sa mga gagon to. Apak left. Parit yung kuya, di ba? Apak left. Ah. 3, 2, 1, patokol. 8. 7. Putang ina mo, 6. Ba't nandito? 5. Alang yan. 4. Guna. 3. Makro na boy. 2. 1. DOD. Ito na. Up. 1. Up. Ito muna boy. Late. I see halat. Slow. Up. 1. Up. Wala ko cooldown. Combo. Up. Cooldown pala. I see goal. I see muna. Slow. Up. 1. Up. Takbo nga ulit. Takbo muna. Takbo na boy. Combo. Up. Ay, stop mo, sorry. Wala kaming NSU ah. Makro na. 1. Up. Ang ina mo talaga. Slow. Up. Aray. Combo. Up. Marami pa kayo. Yun. 1. Slow up. Aray mo. Ibita call. Safety na kayo. Babae member kung buhay pa. Safety na. Wala. Dami niya pa pala. Hindi Kaya wala nang image din. Kaya labas kayo call. Safety yung babae member. Lasog na kalat na. Pasabi pag okay na call ha. Kompleto Apakar. kami labas. Yapakar. Last box call lah. R. Madam. Asa ka madam? Apakar. Baka umabot pa. Ay na, R. SP na. Sige. R. 3, 2, 1, Baka naman na David mag-drop. 8, 7, 6, 5, talaga ba? Second boy, 4, makro nga, 3. Ito triangle, 2, 1. Ito muna boy, combo. Up. Slow. Up. Ano mo, mali. 1. Macro boy, 1. Up. Macro ko. Slow, wag. Combo. Gilid lang call. Combo, up. Likod. Ay, Kuya. puto. Bawa na, 1. Up. Puta, may sagasaan na naman tayo mga Slow. street sweeper. Wala na. May buhay. Kasama. Wala na. Kal. Sabay-sabay kaming nilagutan ng hininga sa likod, Aray Kal. mo. Hirap kasi dyan eh. May rumurundang cleaners. Kadikit pa si bata ah. Kaya pala eh, nakasuot yung damit ko eh. Kaya pala hindi ako makapatay eh. Ay, ito, nakahubad Ang na. wala. Apak mid girl. Tara, mid. Yari na. Pumasok pa. Mid. 3, 2, pasok mid. Okay, mid na ka daw, 7. 6. 5, tara, guna. 4, macro boy. 3. Okay, skating na, call. 2. 1, combo. Ito muna, up. Ayos yung magbaba. 1, aray mo. Up. Slow. Sa Up. loob. Tama na. Pagdating ng Combo. MP. Ang malas naman, poke lang yun. Sige, bitaw. Gang, 1, up. Combo. Wag na gang. Tatakbo na ako gang. Dito tayo. Dito. O si Aaron, 1, up. Buenas. Sulit. Wag nag-miss. Kang, dito tayo. Apak. Kaya lang, tutusin. MP lagi pa patay sa atin eh. Kaya nga. Apak left. Tara, left call. Yung win. Left. Nandito ba kuya? Left. Wala. Left. 3, 2, 1, pasok call. Dami dito puta. Ayan ako kuya. 7 kakawa. Dito tayo, likod. Tara, guna. 5. Macro boy, 4. 3. Pagras, 2. 1. Likod boy, 1. Macro nga, dito boy, 1 up. Dito, peso nga, call. Combo. Up. Slow. Macro muna boy. Slow. Macro. Yung macro boy. Ipahitable yan. 1. Macro pre, 1. Up. Combo. Inamor na, bobo kang putang. Ay, single. Back. Single, slow. Up. Ang Aray, bobong puta, tayo One. lang tayo BBA, tanga. Reso mo, Sanji. Reso mo. Slow. Up. Uy, gago, sink nyo. Ay, 1 up. Slow. Kasang baba ko. Sabi daw. Gago, ba't? Relax, Combo up, relax tapos sa na DOD mga yung upper iba. body. Tingnan ko, huwag yung balagbag. Wait lang ha. Bobo eh. Apa ka right? Wait.
Wait Sino lang. yun? Bihin natin pag nakita. Apak. Ang ina yung... Ba't patay ka, Puki? Si Aaron. Bangon, Puki. Ah, Wala, AFK yata ako. AFK ka ba? Oh, AFK ba yan? Kanina ba yan? Ay, hindi. Bumangon. Yapak. Wait lang ah. Nireso? Nag-back point. Napakar. Wait lang, Col. wait lang. Andiyan ka nata, kuya. Oh. Walang labas mo, Roy. Huwag dyan. Left tayo, tara. Left. Wala, iniwasan niyang kuya. Left. 3. 2, 1. Pasok left. 8. 7. Image 6. 5. Tara, Col. Macro nga 4. Macro na, boy. 3. Macro na 2. 1. DOD. Up. Ay sila, Col. 1. Up. Slow. Up. Paising nga, Col. Takbo muna, boy. Takbo muna. Balik. 1. Tulak. 1. Kaya Up. na naman si ano. Macro lang. Huwag niyo pulin. 3, 2, 1. Tara, tulak, Col. Slow. Up. Pabihin nga yan. Buka. 1 up. Ay. Aray mo. Combo. Up. Slow. Up. Diyan lang kayo, boy. 1. Up. Wala Wala na. na kasing. Wala na. Ang ina talaga. Pag nadaganan eh. Hirap. Ilang segundo lang yung ano eh. Free time mo maglaro. Yung may bantay agad eh. Hindi ka na mamatay, madam. Bayi mo, madam. Bayi mo sarili mo. Binu- Col. Bayi mo sarili mo. Kalahatiin na ba natin yung minya, Col? Pagbiyakin natin. Wag, gago. May hindi pa natapos yung ano eh. Sanay na kami dyan. Sinasagasaan na. Mababasag rin. Aray sila lang masaya eh. Putang inang yan. Focus na goal. Parang di naman sanay eh. Sanay na kami Apakar. sinasagasaan. Ngayon pa ba, apakar? 3 na mapasok. Para di na sana yung mabugbog. 8, 7, 6, 5. Lubog tayo ko la. 4, 3. Makram mo na boy. 2, 1. Combo. Up. Ayos lang bumakol. Ayos lahat. 1. Up. Low. Ayos ulit pre. Tutok na mid. Meron yan. 1. Combo up. 1. Up. Low. Up. Ayos ulit pre. Ayos boy. Combo. Up. 1. Up. Low. Up. Ayos ulit pre. Ayos ulit boy. Huwag yung kalimutan. Combo up. 1. Up. Ayos pa. Slow. Up. Combo. Up. Aray mo. Lumas ako. 1. Up. Meron pa. Slow. Up. Ang ina nang yun, Ay, nabiyo ko nabiyo ni ako. Jubing. Nabiyo ko ni Jubing nasa gilid. Ayoko. Ang Jubing. Pinakarami doon. Wala akong kinain doon ah. Ano lang ako doon? 3. Sinong kumain nun? Imposible. Dami. Wait lang. Apak mid goal. Mid. Saan ba sila? Wala na ako na. Kami lahat ng papalapit. Tumihiga eh, no? Kaya nga. Mid. 3. Ito ang pasok mid. Ikaw, SU Kal. Saan? Puta na kay. Meron ako. 7. Hindi ko 6. na rin. MH. 5. Macro na Sige, boy. pagtakbo 4. Palip tayo. 3. Macro. 2. 1. Ito mo na boy. 1. Up. Epis mo na. Slow. Up. Ayos niya. Combo. Up. Aumari. Up. Larimel. Slow. Up. Ayos niya. Slow. Paisi mo na. Combo. Yung Z. Up. Yung Z pakipatay. Slow. Up. Patay, Clay. 1. Up. ADJ. Paisi boy. Slow. Up. Tangin na namatay ako sa squall. Puta ko, min. 1. Up. Compress nga. Dulog. Yeah, yung boy, Trakol. Yung boy. FT na yung member ko lang. Wag, takbo! Dio, up. SP na boy. Putang inang yan. Katay. Naka-off copy. Labas. Oo, hindi ako nagkapareso. Easy ko din. Starfall Dragon. Labas tayo ko. Asan ba ito? Nagsiparo ka na. Wait lang boy ah. Apak. Tangin na itong aling Menchi hanggang war hunting yung wasak. Ito Arkal. Kaya RR. Palagan natin to. Apak. RR. 3. 2. Ang pasok ko. 8. 7. 6. Ay medya. 5. Tara, guna 4. 3. Habol boy. 2. 1. Combo. Up. Ayos sila ba? Ayos sila tol. 1. Up. Aray mo. Slow. Up. Ayos pa. Magkatabi Combo. tayo. Up. Magkakatabi tayo. Walang bibitaw. 1. Up. Aray. Yun lang. Ang ina ba Bibitaw parang ng mahinahon ako. ba? Bye. Parang hirap Mga gumit na ngayon ang putya. Kaya nga.
Last na pa party ko. Wala nang issue. Wala pa kami. Okay, ako na David. Hesio ako. Sige, sige, Col. Apa ako mid. Yeah, mid muna, mid. 3 ito, pasok, Col. 8. 7. Takbo tayong lipa, 6. 5. Try mo siya, Col. 4. 3. Tara, go. 2. Tara, diretso. Ayun, lumabas yung madam. Tara, diretso. Palit. Tingnan ako. Yeah, grass. Right. Silip sa sa taas, ha. Ito. 1 up. Ito na, boy. Slow. Okay, habol nga. Yun, okay, slow. Slow up. Huwag nyo lang dikit na masyado. IC boy, Kambo. Arimel. 1. Up. Patay na. Slow. Up. Ako, brace. Right, video. Yan na. Phoenix. Akro boy, kalis mo na. Kambo. Up. 1. Up. Ikaw Slow. katabi tayo, Col. IC pre, Kambo. Up. 1. Up. Slow. Up. IC nyo, Kambo. Up. 1. Konti lang yan, ha. Up. Slow. Wala, nag-SP call. Boss. Kaya rest pa tayo. Boss Roy, padrop ako. Hold on, ha. 3, 2, 1, tara, gulit. Ito, kanan, kuya, kanan. Eh, huwag ka ba? Diretso, boy. Relax lang, Makro. Gabi, DOD. Huwag ka matarap na gol. Kala ko din nyo kita eh. Diretso lang, boy. Pag bumalik tayo, wala, disgrasya, buti. Tara, 3, 2, 1, tara, go. Turban mo na lang. Hawak slow. Up. Kawa 1. na si Second Tom. 1. Macro, 1. Macro, boy, 1. Spider, naka-BA. Combo. Up. Back. Kita po muna, Col. Likod. Atas mo. Ay, Spider, naka-BA nasa likod, ha. Kaya One. ako provider. Up. Hindi, Perfect. binabantayan ako Combo. mag-iisa. Carpet. Ay, Col. Ay, after combo. 5 sinat. Slow. Aray mo. Up. 1. Uri. Up. Combo. Up. Dalawa kayo. Ubis. Aray. Ay, Nice Col. one. Nice one. Ganda. Slow up. 1. Ganda nun, kay Col Ray naman dalat. Sarap. Boom. Takbo na kayo. Putang ina nyo. What's up? Sabay. Wala, Think ayaw ko kami. man mag-SP. Kailangan, ganun din eh. Patay din ako dun eh. Isa Kaya mag-type pa ako 5 seconds. Takinang yan. Makaka-remember pa sila, no? Call team ito Ah, SU. bakit lang? SU, kuha ka box. Ito. Yeah, may kay Boss Roy. Meron. Okay. Sa akin yung kanina lahat eh. Wait lang. Game mid, goal mid. Pamid na yung kuya, di ba? Habak mid lahat. 3, ito ang pasok. 8, 7, 6 MH. Paiwan tayo, call. 5, MH, 4. 3, macro nga lang 2. Dito, call. 1. Combo. 1, up. Ay, si boy. Lubog niyo, call. Combo. Up. Slow. Up. 1. Lubog, boy. 1, up. Huwag niyo bigyan, tuto, call. Combo. Up. Icy boy. Icy ah. Slow up. Lubog niyo call. 1. Up. Dito lang call. Lubog niyo konti. Okay, papasukin niyo. 3, 2, 1, 1. Yung lalapit lang. Ay, 1. Col, nakatuto. Nakato. Dali. Nakatuwa Dito, ka, Col. tara ko. 1 up. Back. What's up? DOD. Up. Wala din lumapit. Atas si boy. Slow up. Agaga last minute GH One. pala. Huwag mo na galawin yung call. Gago. Wag na. Sorry. Bababa pala yan. Tara, Hindi, wala kasi oras pasok dito mid. sa laptop ko. Late nung screen Pasok eh. mid. Ako nga. Monster Siege lang nakalagay. Ngayon Pasok mid. Wala nang titira. Gago. Yan yung hirap eh. Pag nabugbog kayo, nagigigil ka. Putang yan. Apapakagat Kaya namin. madami Kapres eh. Madami naman Yes, na rin. yes. Di naman sila naubos. Tara, go. Tara. Ito ba yung slow? Up. Wala pa? Ano, naubos sila. Tara, Ito. 1, up. Back. Wag habol. Yan. May chrono. May chrono rin Makro. tayo ha. Kaya, buka, combo up. 1. Hey, Slow. Yung may pili ka ha. May PD pa. Ayos di pre, ayos lang boy. Come up. 1. Up. Slow. Up. Macro ka, tutok na macro boy, combo. Up. 1. Up. Slow. Up. Sagdan kayo, Col. Right. Combo. Aray mo. Up. Ayos si Col. Slow. Up. Macro ka. 1. Ay, hirap kumilos. Combo. Meron ba? Combo up. Take your supleta. Aray mo. Marami pa kami. Slow. Up. Eh, Kasi na Col, tumatay na ako. Makro. Sapa. Dikit. 1. Up. Ayun, gitna makapal. Oh. Tira niya Col, 5 seconds. Tingin macro combo. Up.
Uy, pasok, kulang Nice ba? one, Jemiel. Nice one! Namatay pa Ayun. yun. Yung nasa labas, Bago nakatawag matapos. sa box goal? Wala. Nice one. Yung CW, nakakatanggap ba lahat, tol? Yung defeated box? Meron naman, Ah. Defense, defense. RBB pa, inaantok na ako. Job. Kape ka muna. Okay Sige na. na, order ka na ng kape, masagot ko na. Bili ka kopi ko dyan. Mm. Hindi nga ako nag-ganun. Ayun na, nabawasan pa yung MMR. O, was goal? Eh, Putang na, lalo na RBB. Hirap. Oo, ito talaga. Ikot lang. Ikot malala. Yung, Wait lang nga, iglip ako 10 minutes to, di ba? Gago ka dyaw. Ikaw ko, maririnig ko kayo. Naka-headset lang ako. nakapas charging ka ata ako, eh. Grabe naman, 10 minutes. Ilang Hindi. watts ba yan? Ha? Ilang watts yung charger mo? Mag- 50 May 5 watts? minutes, magre-register ka pa. Tapos, bagay, 10 minutes. Ay, Nakapas sugar. charging yan. Mag-RBB ba, Hall Mike? Oh, RBB. Wala eh. Tayo na eh. Ang nagpapa-MMR to mga to eh. Absent yan Sige, pag dito. lalaro na lang ako. Sige. Wait lang, BRB. Dave, yun ano na. Yung- Dave. Yung Ano ba? attendance. Attendance, tama. So, masisinto. Okay nang ina kasi. Dun sa ano, Nakatulog ko. Discord. GBG. Naka-iglip ako kanina, 2 minutes yata. Okay nang ina yan. Tangan na Walang itlip. kakalas, ha? Tikit lang yun eh. Grabe po. Grabe Iglip, po yun naka-iglip na yan. ako. 2 minutes. Kasi ang tagal niya sa loob eh. Pas charging. Okay na ina, wala pang ka-praise to, Kuya. no? Pag ka-praise to, pas charging Kuya. talaga. Rekan ako.